Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó añárar Rohingya zati báiyain? Beggún gom asó buli acá gorír. Ibáre hála buli no buzíba onora, gan buli no buzíba, ekkán Rohingyar kaháni hísafe tuli dórir fura Rohingyar bútore. Báiyain tole zobinore, báiyain uore asman. Tole zobinore, báiyain uore asman. Thana thani gulaf ful no goijjó lusan le mor hái re hái. Tole zobinore, báiyain uore asman. Ein cúndoijja gulaf ful no goijjó lusan le mor hái re hái. Bismillah cúru goillám, Mabud Toiyob amar nam. Busidongar zati báiyain, Abu Toiyob amar nam le mor hái re hái. Bismillah cúru goillám, Abu Toiyob amar nam le mor hái re hái. E duniyat Rohingya zati Arkanor musolman, hodún házar házar maa boinnor giyói zan le mor hái re hái. Házar maa boinain báiyo giyé goi lari, baf maa hárai masum bacca ói giyói etim le mor hái re hái. Zibá asé Al Jununi foranor foran, ibár uore Allar torfóttun ói giyói entan le mor hái re hái. Amerika, Saudi Arob, Malaysiar zobin, eçe asé tonzimor murubbi, tanai de beggín le mor hái re hái. Kosur táile maf gorí di zaiyum boi mili. Loi fariyum Rohingya zati zobinor azadi re mor hái re hái. Beggúlun zaile goi mili loi faijjum zobinor azadi re mor hái re hái. 70 bosór dóri añára hoto fit háilam, endilla uggúa amir añára lagot no failam re mor hái re hái. Endilla uggúa manik báiyain lagot no failam re mor hái re hái. Cíkai doiya, himmot doiya kiyó no accíl. Fote gañçe lati guca háitam kaferore kil le mor hái re hái. Fote gañçe lati guca háitam kaferore kil le mor hái re hái. Udin macca keti goittam, barica zobinot lagai dan. Keén gorí azad goijjum cúnali Arkan le mor hái re hái. Keén gorí azad goijjum cúnali Arkan le mor hái re hái. Udin macca keti goille barica lagai dan. Horu añgga no foraiyó, ó cúnali Arkan le mor hái re hái. Al Jununi zibá asé ibár Allar entan. Bangladecot geriftar goijjé, bondi raikké musolman le mor hái re hái. Entanottú fas óibolla dua de goríyum. Ein cúndoijja zomatore hoñcóri no diyum re mor hái re hái. Ein cúndoijja hókkor tonzim Ócori no diyum re mor hái re hái. Dilo táile ohoman nan Rohingya musolman. Dilo táile ohoman nan Rohingya musolman. Hé duniyat mozlum bonni Arkanor musolman re mor hái re hái. Báiyoré báiye mani raikké kúnor tán. Házar házar cóhid óiye añára Rohingyar maa boinain re mor hái re hái. Báiyoré báiye mani raikké imanor tán. Arkanor zobinot kún dhaille de házar musolman re mor hái re hái. Arkanor zobinot kún dhaille de házar musolman re mor hái re hái. Házar makkol kilai kilai façi feler buk. Kafere haçi felaiye nizor adoror fut re mor hái re hái. No tákiyo sokkulot, no táikko zim haçi. Zamai mori házar maa boin óigiyoi lari re mor hái re hái. Sók kúliyo Rohingya zati, no táikko zim haçi. Házar házar añárar maa boin óigiyoi lari re mor hái re hái. Ekkán hotá yóre báiyain niyat rakíba. Mondur uttoror tula tulir kahani gañti rakíba re mor hái re hái. Hodún maa boin sógot mazé faní no accíl. Ek górottu dui sare fañs zon ekku fuañti haçil re mor hái re hái. Busidongor uttor saide Monufara gasot mazé bañdí rakíl añárar maa boinain mora re bái hái re hái. Busidongor uttor saide Monufara gasot loi ar rotkai rakíl mozulum Ruáingar mora re mor hái re hái. Fottí hotá iyát goillám Ruáinga de musolman. Ein cúndoijja gulaf ful fuitte no goijjó lusfan le mor hái re hái. E gulaf ful no sinile dóri tulom nam. Al Jununi zibá asé Ataullar nam le mor hái re hái. Al Jununi zibá asé Ataullar nam le mor hái re hái. Busidongor dokkín saide Gudam Fara. Loge fuge, ar loge fuge dottorail de mozulum mora re mor hái re hái. E kurbanit, e kurbanit faiyum fanlar añárar Ruáinga zatir rait. Gudam Farai házar házar, Gudam Farai házar házar Ruáingar mora lac le mor hái re hái. Allah diye uggwá báiyain añárare gulaf ful. E fulottún faida tuillum, e fulottún faida tuillum, fura Ruáingattún le mor hái re hái. Al Jununi zibá asé añárar gulaf ful. Allar hukum aiccé báiyain, Allar torfottún le mor hái re hái. Tole zobinore báiyain, ufore asman. Ibár uore Allar torfottún aiccé re entán le mor hái re hái. Ibár torfót, Allar torfóttun aiccé re, entán le bái, hái re hái. Hók maincóre Allah taala loi zazi olot. Hók maincóre Allah pake loi zazi olot. Nobir forman asé sabut, ar nobi forman asé sabut. Moloi sáb hoór hadisot le mor, hái re hái. Nobir forman hadisot asé, moloi sábe hoór le mor, hái re hái. Allar nobi hodin entán ibár uore accíl. Honókiyar hañsé báiyain naras no rakíle mor, hái re hái. Añára hoilam ore báiyain, e adóiza nobir ummot. Añárar uore asé báiyain, nobir sunnot le mor, hái re hái. Matár uttú fatti maijjíl, matár uttú fattór maijjíl. Ó báiyain, uçót zula matát di, hédiggín hoctho failde añárar nobizi re mor, hái re hái. Yián no buzí óiyore báiyain ham. Yián óilde ore báiyain dini jahátor ham le mor, hái re hái. Australia, Australia, New Zealand aró Canada, American, Saudi Arab, Malaysia, e mor, hái re hái. Zedún asó murubbi ól, házaro salam, mili zuli maf gorí do. Tákile bec konnam le mor, hái re hái. Añára zedún salik lak Ruáingga así, bec kom zudi gollot goille, Allar dórattún no faijjum basi re mor, hái re hái. Ruáinggar bútor hontún asé uggúa gulaf ful, e fulore hefazot fura Ruáinggattún le mor, hái re hái. E fulore hefazot fura Ruáinggattún le mor, hái re hái. Duiyan zaga bec zulum Mondu Busidong. Furi mal mor mal moijjil báiyain, añárar Ruáingga koum le mor, hái re hái. Furi mal mor mal moijjil báiyain, añárar Ruáingga koum le mor, hái re hái. Tole zobin ore báiyain, uore asman. En cúndor za tonzimore no goijjó lusan le mor, hái re hái. Aijja hoddin loti social media saile bafi, tana tani no goríyo. Ó báiyain beggúne bafi re mor, hái re hái. Bec kom táile báiyore báiye di maf gorí. Át asmanor uore báiyain, Allah yó kúci re mor, hái re hái. Sát asmanor uore báiyain, Allah yó kúci re mor, hái re hái. Dece dece Ruáingga zati ói forbasi. Fottí zonottú hók asé, decólla bafi re mor, hái re hái. Al Jununir kurbani, Azazir sabi, ibare hefazot goille Allattún fabi re bái, hái re hái. E fulore hefazot goille Allattún fabi re mor, hái re hái. Arkanor zobinot asó zedún komandar, Allah banaiyé tuáñrare Mog Bormar goddar le mor hái re hái. Allah banaiyé tuáñrare Mog Bormar goddar le mor hái re hái. Hañdot Mijingan baiyain 47. 2007 rakók Allaye tuáñrar zehen le mor hái re hái. 2007 rakók, 2007 rakók tuáñrar zehen le mor hái re hái. Tole zobinore baiyain uore asman. Ken cúndor tonzimore no goijjó lusman le mor hái re hái. En cúndor tonzimore no goijjó lusman le mor hái re hái. Allah gore bondar balai asé re forman. Faigor moton uri uri Rohingya musolman le mor hái re hái. Allah gore bondar balai asé re forman. Tana tani no goríyo, ó Rohingya musolman le mor hái re hái. Jehad goille lagot faiba doulotor Arkan. Fottí musolman raikkó baiyain imanor than le mor hái re hái. Jehad goille faiyum baiyain añára cúnali Arkan le mor hái re hái. Fottí uggúa murubbire házaro salam. Mili zuli Arkanollai gorí zaiyum ham le mor hái re hái. Añárar uore guzori giyói baiyain házaro entan le mor hái re hái. Añárar uore guzori zargói Allar entan le mor hái re hái.